natekeza kandi n'amajya warekeza mbese ko wari kuvuga rimwe umuriro ukamanuka wagasha tugomba gupfa kugira ngo abandi babeho ntabwo twasaze ibyo dukora turabizi tuzarwana dutsinde ntituzasubira inyuma afande makanika atazajya kutugaya mu gitondo cya kare burya umaze kugenda twirwanyeho nyine mwe turayifa. Hello guys, shiti bavandimwe wa King Power TV 1. Leo niko na mgeni maalum. Mgeni wetu karibu sana. Asanteni. Ukwaje? Niko poa. Unaweza ambia watu kitu moja, wewe ni nani? Mimi wananiita Rugarafu. Wanamuita Rugarafu. Yeah. Kutoka wapi? Natoka huko Kongo. Natoka Kongo. Ndio. Haya, karibu sana. Point Kongo. Kongo ni ukiwa umeketi hapo. Ni mashariki? Yes. Yeah. East Africa. Ni mashariki? Mashariki ya. Ukiwa hapa Kongo ni huko ama ni huko ama leo? Kongo East ama West? Sawa, twende. So tunaweka hii microphone tunaweka hivi. Ndio? Alafu play ngoma moja yenye unataka ama ngoma yenye unaweza imba iko kwa Kiswahili ama iko kwa kilugha Kikongo. Unaweza imba tuone kama uko sawa, alafu nyinyi mtuambie mwenye ako na sauti nzuri. Tunataka kujaribu. Wote ni wa mimi ndio najua. Sauti. Ndio na sauti. Sauti. Yaani mwenye atajua wimbo. Mwenye atajua wimbo si sasa sauti. Hata na sauti. Sio ni mtu wa kwa sauti of course. Wewe Sunday nimekuona ukiwa na microphone. So unaimba sauti gani? Kama serious. Alikuwa na microphone, alikuwa anashika hivi. Sasa ilikuwa first time yangu, so nikawa nikiweka hapa alafu nifanye mambo hastaki. Haya, tulikumwa na mushitano kuva muri Kongo. Tuguhaye ikaze kabisa. Avuye muri Kongo gutya. Murakoze cyane. Twaduherukana kera kuva 2011 bijyanga. Kera cyane. Ni ukuvuga ngo kuva kera wo muherutse ryari? Wo muherutse ryari? 18 Ati 18? 2018 ama 19. 2018. 2018. No. Sawa. Alafu hanyuma tugiye gutangiza, turatangiza n'uyu nguyu. Turatangiza nande? Tutangiza nande. Wowe. Turabashimira cyane abakanda subscribe abantu b'ingenzi, natwe tuzabatenguha, tuzakomeza tubashireho twiza cyane tugiye dutandukanye. Zose musaga n'umugeza, murabona ko uyu munsi wa none twambaye udupira twiza, harabura abangaba namwe ejo bundi tutanzajya tubambika. Kuvuga ngo uyu munsi dufite udupira, dufite zose biregeye. Turabashimira cyane abako subscribe. Kama hujafinya subscribe before ufuatilie hii game ama before ufuatilie hii unaweza finya subscribe. Wewe ndio tunangoja aje. Haya. Tuanze na huyu. Umeanza na gari. Unataka gani kati ya hizi? Unajua sasa mimi hizi mimi najuanga za kitambo. Mshiriki hapo. Hizi juangi. Ina siri. Messi ya. Hapana madu. Mashindano. You forgot. Hiyo sasa. Twende. Kwani sawa. Ngoja sitakonect. anza. Kidogo tu. Volume. Wewe nimetoa. Ongeza. Hiyo kwa sawa. Anza. Ngoja waanze. Ngoja tuanze. Hiyo imebali. Sawa, twende. Nani we agufashe hata ulikisha mategeko igetsemani waru nani we ariko byari ngombwa ngo mfe
ari ngombwa ngo ngurwe kubise bakora inkori zibabaje akwambitse ubusa akurega ibinyoma aragushinyagurira kandi bakubeshera Sawa. Sikia tunyutikiza ari jambo ryawe rikiza tunyutikiza kandi jambo ryawe rikiza seko ari kuvuga Komeza. Sinoshora Komeza. Kwani ujue Kagasha Seko ari kuvuga rimwe. Komeza. Kagasha ya bana ngende kayigendere zino ndirimbo. Iyo Abagabo kuvuga Mweke kuna pale aho gutera ntago ari bumenye yari abagabo. Wabiretse kugira ngo uncungure byose warabiretse kugira ngo uncungure Nibahari umugabo ari umugabo wakwinganye kubwanjye Yesu yarenganye ayisimizi neza Hasi hapo. kubiri kose na turayifata mu gitondo cya kare buryo umaze kugenda twirwanyeho minembwe turayifata Zibana. ayo wavuze ujya kugenda twibuka aya magambo yawe ayo wavuze ujya kugenda warinda tora. tuzatega amajosi ngo batemeye tugomba gupfa kugira ngo abandi babeho ntabwo twasaze ibyo dukora turabizi tuzatega amajosi ngo batemeye tugomba gupfa kugira ngo abandi babeho ntabwo twasaze ibyo dukora turabizi tuzarwana dutsinde ntituzasubira inyuma afande makanika atazajya kutugaya mu gitondo cya kare buryo umaze kugenda twirwanyeho minembwe turayifata umuremyi wanjye ni mwiza yakoze ibikomeye nashime umuremyi wanjye ni mwiza yakoze ibikomeye nashime Ramurijwe tutakumva. ubana mumenya siri chuza nakozi bikomeye ashimwe kuvana mumenya sini chuza akozi bikomeye ashime ibaya ko
utambuye kiganza chawe uhaza zarenge yuiza kose izani shimira yurambuye kiganza chawe uhaza zarenge unaniwe bagufashe handa kurikiza amategeko igetemani warunaniwe ariko byari ngombwa ngufe byari ngombwa ko cungurwa bagukubise bakora inkoni ibabaza bakwambitse ubusa bakurega ibinyoma baragushinyagurira kandi bakubeshera kicatumye utikiza kandi ijambo ryawe rikiza nikicatumye utikiza kandi ijambo ryawe rikiza mbese ko wari kuvuga rimwe umuriro ukamanuka wagasha mbese ko wari kuvuga rimwe umuriro ukamanuka yongera kuvuga ingabo zikamanukira rimwe yongera kuvuga ingabo zikamanukira rimwe ibyo byose warabikoze kugira ngo ucungure ibyo byose warabiretse kugira ngo uncungure bari umugabo warenganye kubwanjye Yesu yarenganye amategeko y'abayuda ntibari byoroshye gufata umunyabyaha kumenya byizirenga yafashwe n'abatambyi bakuru mu mwanya wa polisi emega akarengane none yataracibwa n'urubanza ntabwo ntibyemewe urubanza n'abacamanza batatu kandi baragombaga kuba 23 bagukubise bakora inkoni zibabaza Marobana Mungu waona watu uliowachagua kuwa mrithi wako. Taifa Marobana Mungu waona watu uliowachagua kuwa mrithi wako. Taifa Marobana Mungu waona watu uliowachagua kuwa urithi wangu. Taifa Marobana Mungu waona watu uliowachagua kuwa urithi wako. Maana mioyo itafurahia kuwa meitumaini jina lako zuri.
maana mioyo itafurahia dua tumelitumaini. Maana mioyo yetu itafurahia kuwa tumelitumaini jina lako milele. Maana mioyo yetu itafurahia kuwa tumelitumaini kuna lako zuri. Baba ni wewe tangojea tukusika jina lako, wewe utatuongoza turithi ufalme. Baba ni wewe tangojea tukishika jina lako, wewe utatuongoza turithi ufalme. Baba ni wewe tangoje tukishika njia zako, na wewe utatuongoza kurithi ufalme. Viseko hano wazutse batingishwa n'uwo mwisha, ntibamenya ko ari we Kristo. Mesiya tuzaniye ubutabazi. Arumvise hano wavutse batingishwa n'ubwoba, ntibamenya ko ari we Kristo. Mesiya tuzaniye ubutabazi. Viseko hano wavutse batingishwa n'ubwoba, ntibamenya ko ari we Kristo. Mesiya tuzaniye ubutabazi. Uba abantu badashimye, imvura y'abanyabwenge muzujijwe, katariho n'imitima, katariho n'imitima. Uba abantu badashimye, imvura y'abanyabwenge muzujijwe, katariho n'imitima, katariho n'imitima. Uba abantu badashimye, imvura y'abanyabwenge muzuyumidimira, atariwe se w'imitima, atariwe n'imitima. Aha. Ase? Tisha. Aha. Okay, bari kumamagara. Bado. Bari kumamagara. Tubyine. Imitima. Sewi w'imitima. Siye mayo umuyome n'ujaja.